Hi guys, welcome to my vlog. Karon guys, nakalaag na pud mi. Mini Samsam. Dito mig swimming pool guys. Si Hazley nalingaw og lakaw-lakaw. Init ang panahon guys. Si Hazley guys katulkon. Ligo na pud si Hazley. Di pa siya moadto sa swimming pool. Karon ako guys, nagsalon ko. Lingaw kog langoy-langoy guys. Ligo si Bibi ni Papa. Bisag katulkon. Nice kaayo tinay guys. Lingaw mi tanan og langoy-langoy guys. Ligo na tayon si Mama Fern guys. Langoy na tayon si Mama ug si Papa ug si Bibi. Siyata kaayo maglangoy-langoy honey guys. Now kaayo ang tubig tinhi guys. Cry unta si Bibi amay guys. Inyaw na tayon si Bibi amay ug ampak-ampak guys. Ug maura to guys. Thank you for watching.